Allez, Julia, 20 francs le kilo de fraise. On y va à la fraise à 20 francs le kilo. Qui? All right, 2. 1 kilo. All right. Allez, hop. C'est 15 francs. Cela, c'est 25,90. Et 2 oreilles de pastis, madame. Les deux barquettes de 20 balles. C'est en relais sur les deux. Alors, vous mettez la main tranquille dans liquide de barquette de fraise 5 francs. C'est quoi? Voilà, 5,70 ici. 5,70 s'il vous plaît. Allez-y, il y a de la fraise à 20 francs le kilo extra. Allez, 20 francs la fraise, là, 20 francs le kilo. 20 francs le kilo la fraise, allez-y là, 20 francs. Allez, 20 francs le kilo la fraise, on y va. On y va la fraise, 20 francs le kilo. Ouais. Allez-y, il y a de la fraise à 20 francs le kilo. 20 francs les fraises. Allez-y, la fraise à 20 francs le kilo de fraise. 5 francs une barquette de kiwi, 2 barquettes de framboise 20 francs, 20 francs la fraise. Monsieur, 30 francs, monsieur, on m'en va. 10 francs l'autre raisin là. Allez-y, 20 francs le kilo de fraise. Allez, on liquide là. 2 ananas 15 francs. Allez-y, la fraise à 20 francs.